Sean lehanach seo gneall cuairdig seo tá méid ag írig mar a dúirt Andrea gneall atlas teangeolaíochta de Thaisce éigin a chur ar fáil. Cosúla Andrea is brálum na atlas teangeolaíochta agus is fada a bhí me gearán gur mór an trú a nachhfuil atlas teangeolaíoch ar fáil go paimlín á go héasca in nGaeilge. Is brálum na atlas teangeolaíocha agus seo ceann a Róma hain tar éis bheith cathú na chuideama ar le déanaí ceann ar an idirlín atlas teangeolaíoch na Slováce. Bíonn na atlas teangeolaíochta bhíonn siad go léir mar sin. Léirscáil den tír, agus seo mar hampla léirscáil a haspánaigh na focail ar fad a úsáid ar sa tír sin le haid casa sa bhóthar, nar a bhíon casa sa bhóthar. Feiceann tú go úsáid ar focail amháin sa chuidse den tír, focail eile sa chuidse den tír, focail eile éis sa chuidse den tír agus mar sinnte. Agus dá nuaigh tá a lehéid ar fáil in nGaeilge freisin, tá an rud seo a luigh Andrea Lesid, Linguistic Atlas and Survey of Irish Dialects. Bhí muid go léir le fada an lá an gur mór an trú nach chuise seo ar fáil ar an idirlíon, i bhór mégan idir gníomhach gur féidir le daine a bhrásáil, an tainbhealach le teachtar ná just gaightú an srach leabhar clóite a chanach, níl siad saoir agus mar sinnte. Bhí muid ag írig a lehéid a chruthú bunithe ar na trascríomhaoiní atá déanta ar na taifeid fuaime seo. Ní honan é seo agus atlas teangeolaíoch a bheoh déanta ag daine ar an seanós de láimh, go mbeoh daine ag braga síos an fáiscríomh go chórasach, tiomsú na léirscálacha seo de láimh. Tá sé seo déanta ag gine ar bhealach cineál uathaighríoch tá bunithe ar na trascríomhaoiní. Tá ag gine uaireanta fáin tú torthaí simúla fónta as an chódach uaireanta fáin tú rudaí nachhfuil simúl ar chorabí. Brehanse ar an sais códaigh a dhéanaigh tú, agus brehanse ar chaidán na trascríomhaoiní chomá é chu ionadaíoch is atá siad agus mar sinnte. Ach ar an amháin tá muid Tharbh asta lei sin agus ceapann muid gur fí arúthaí ar hail tá atlas teangeolaíoch Gaeilge ar líne agus tá muid Tharbh asta leis. Tá chuidmhar rudaí agus bhhailinn iad a dhéanamh leis an tionscadal seo as seo amach, bhhailinn cineál cur leis an síomh paimlí tiú as an na brásála agus cuairdaigh a chur ar fáil, má bhíonn an seans a gcuin sin a dhéanamh, má bhíonn na mhaoinethirí sásta seo a bhíniú, fós as seo amach, má éiríonn linn cineál an cóthaibrú le RTE agus beidir le soláthróirí eile taifeid fuaime a chur chun cín beag muid ansásta sin a dhéanamh. Stratéise tá ag umsanna go náilcim ar an lagan seo den síomh mar lagan béite, níl an seo dar ire píre dar lumsa ach an chéad íireacht an lagan pílótach agus bhhailnú bheith abalta chur leis as seo amach, so tásúla go méid an deisisin agin. So sin é mo chuidse. Deidir nach a ddíorthain bhfuil seacadó nuideach le de hafataí ar is fíomh, a uireach le díag go san ar fáil mar trascríní caighdeánathe agus eilíonnathe go lísa. Am in de gobadéis am fad an na heile chuir ar fáil agus in san nuideach le díag san tá 100 focail ach de unique words sinnéad na focail alána go se agus unique focail eile tá nach mór 50,000 a gcuin rudagágan go bhfuil mitasolaíocht an léin Celtic bí olacht ar bhainem M.A. O'Brien as te berdáranta bhíchan mar sin na bhíh se láir bíarlastir. That is a very interesting farm. Interesting farm per minute a gcuin the 59 account an gach neomat an maiúchan. Stolim go slíúntacha sin chun éileú méid is féidir bhaint amachchas tafatí gach neomat a hafatá leiad 59 leag nechotíanta nechaidánach a hagan chun cí agus sa clíseo a chuidir mí ar fáiliad is féidir linn doras an hoscail do chách agus a seolas a gáil chomá